Ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi. متعنا النظر إلى وجهك الكريم. Wandru wadjo huona Mwenyezi Mungu pia, ngwaso pvontsi ni mdru asujudu. Wandru pia wasi pvontsi, wandru washindwa. Tsuangalie mathalani eka utsoona mwanadamu namna uko hafiliha, wandzo urenge mhono ubusu. Tsudjuwa kama mu imaginer situation. Mwananya eka kudja wahiwa partager video, pveza upartager, ba ngaridjo ka umwelezani ze ndrongoo nne ikao ngebidi mdru yazifanye, ziprotéger mdru na husuda na masahiri, ziprotéger mdru na masahiri na matso mayi. Nizo ngizo muhimu mdru apartager. Pourquoi? Hauka ngapvo makalima ndjoka uyamba, kuna ushinda uyarenge pia, sha ngodjwelewa, eshele udje urépéter video, uyandzihe makalima yao. Ngapvo makalima yadjoka hudja très important. Makalima ndjoka uyamba très, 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 très important. Yapvo ngebidi upartager video, usaidie mwananyaho, yadjeshe makalima yao. Uipartager, yadjeshe ze ndrongoo izo, yahifadhwi le daho, yadjihifadhwi, tsi basi, udje uishiliye tsena. Izo eka kudja hiwa partager, pveza upartager ha windji. Na mpveze mpartager darasa ha windji, rombe Mwenyezi Mungu adjaanlie rike harumwa wandru wadjoka uona, Mwenyezi Mungu mbepvoni. Basi, imagine eka uono mwanadamu, mdru mwandzao, wandze nda hata urenge mhono ubusu. Angalia eka uono mdru wandza upveze undru amfanyile kale umzingare. Ntsudjuwa kanga mwelewao ye situation. Angalia eka uono mdru basi, wandza, wandza umdje zifu ba, bo mba, bo mwana, bo mfanya, wandza upveze umzingare. Imagine eka wandru wanadamu, riwono Mwenyezi Mungu yariumba. Yaumbe dunia, yaumba ze mbingu, yaumba ye ardhwi, yaumbe dunia inu pia. Imagine namna ntsudjuwa kanga mwonao namna ze habari djoka uka wakati wo. Wandru pia, wandru pia ngwadjo usa pvontsi wasujudi. Wandru pia ngwadjo usa pvontsi, ene mdru akaze shitso pvontsi. Sujadan, wandru pia wasujudi. Mwenyezi Mungu ngudjo amba, يا عبادي، ارفعوا رؤوسكم. هذا ليس يوم عبادة. La. Mwenyezi Mungu ngudjo amba, namdjuse zitswa zahanyu. Levez, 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 levez-vous. Namdjuse zitswa, namdjuse. Zabari ya Allah, rihusujudi yapvo rahuona ridjibiwa ze roho zatru. Riwono utukufu waho. Riwono ntrongo karidjaziona utukufu. Rihuono bo Mwenyezi Mungu. Riwono ye nuru yahaho ya Allah, riwono. Pvatsu risujudi, Mwenyezi Mungu amba namdjuse zitswa. Wandru ngwadjo udjuse zitswa. Mwenyezi Mungu ngudjo amba, هذا ليس يوم عبادة. Unu tsi usiku wa uswali. Ntsi usiku wa usujudi. Ndjamba mdje mbepvoni mdje mdo swali no sujudi, no. Swala, izo zika duniani hoho. Tsimwambiani msujudi, mswali, mfanye djau swadaka. Duniani, be hunu. Ndjamwambiani mdje mswali. Namdjuse zitswa zahanyu. Ba kunu ndjadja nimnikeni hazi mdo tabiya. Ah, mdru mse pvontsi mrudi mswali. Ayi, yo mkaufanya duniani mwado swali na usoma na swadaka na darasa. Hunu ndjambehani mdje mdo souffre. Mdje mdo sa pvontsi mwe tabiya tsena. Hunu kapvatsi souffrance za utabiya na uswali. Hunu tsimparani nidje nimoneseni raha basi. Tsika humbehani hunu mbepvo, ndje nimnikeni raha bahi. Ndje nimoneseni raha bahi. Namdjuse zitswa mwambe izo mwandzao. Haina mdru na demande isho yandzao. Ngisho. Telele. Halali. Ngwandzo hindri. Namdjuse zitswa zanyu mdemande. Wandru wadjuse zitswa, ya Rabbana. Hurinika zindrongo pia. Haina qualité ya shahula, haina qualité ya hunwa, wandru washe wahatru, ze neema, ngaritembeyao, huritsanganya na ze fami, no wandru raka wandza ha Mungu, huritsanganya nao, ngasi harimwa kheri. Ye yapvo ya Rabb, ya Rabb, namdemande izo mwandzao. Basi haina mdru djo demande ndrongo yetsonekiwa. Mwenyezi Mungu asarenge promesse. Hamba hindri ni, ولكم ما تشتهي أنفسكم، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم. Haina ndrongo roho yaho idjo udemande. Kapvatsi rejeté. Yeka utsoamba ngamina mwandzani wangu fulani, au ngamina mdzadze fulani, au ngamina mwanamshe fulani, duniani yaka unandza ha Mwenyezi Mungu, au naka humvendza ha Mwenyezi Mungu, ye mdru wo ntsumwona hunu mbepvoni, tsanga lo wandru pvanu ntsumwona. Basi eka hambilwa wakati hunu nge mdroni, eka hamba ngamwandzo yatolwa mdroni. Ndo wakati wo, même pas une seconde. Haina udjo udemande, Mngu ngudjo amba hindri ni saluni, saluni. Namdemande izo mwandzao mze. Eka utsoangalia hundru mdzadze waho katsi yapvo, mbaba waho katsi yapvo, au mdru waho fulani katsi yapvo, au mwananyaho yaparo usaidia 20 euros au 10 euros au tsidjui ndopvi, au mdru waparo mwona harimwa ndrongo ndjema, haka uswali, haka ufanya, haka hishila darasa, haka utowa swadaka, utso kudja mwona. Ngawe na ruhusa uzise. Hwambilwa udemande izo wandzao. Mwenyezi Mungu hamba, ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Ya Latwif. نزلا من غفور رحيم. ولكم, nganyina, c'est vos droits. Iyo tsi ndo ka ngodjo ka udemande uka peut-être Mungu atsokubali ukana ukiri. Iyo Mungu asa unike autorisation. Mwenyezi Mungu asa hamba, ولكم فيها. Iyo nde Qur'an. Nganyina, muna droit harimwa ye mbepvo iyo, ما تشتهي أنفسكم, haina ndrongo roho yaho itamaniyo yandzao. Haina ndrongo roho yaho idjo udemande yandzao. أنفسكم. ولكم فيها ما, na haina wafikiri wa itswani. Besho roho raha, sha utsofikiri wa itswani, ebala fulani. Besho utsopanse wa itswani. Ebala mdzadze ula nge ndaho. Na bala nga umbe, ebala mbaba ula nge ndaho. Mbaba fulani, direct, ngotso uzisa. Mbaba fulani, malaika ngotso ngamba katsi hunu. Au nge hunu, tsola. Ah, c'est bon. Mata, besho utsopanse wa itswani. Atsikandza mwanamshe fulani, mwanamshe, mashallah, mndru wa kheri. Iba nge ndaho. Hata udjo mpanse, ngotso djo mwona. Iyo kuna kangu, kuna ndo, bofu ye duna iyo pia, hata udjo humpanse, ngotso djo mwona ka nge mbepvoni. ولكم فيها ما تدعون. Wetso panse ho itswani, ngotso djo mwona. Ye mndru fulani, ngotso djo mwona. Ha, tsola, mashallah, basi, tsi wa itsu mfikira basi. E fulani, kudja mwona. E malaika ambe, nde mndru mfikiro itswani awa, katsi hunu. Wambe, ngamwandzo yatolwa mroni. Ngwandzo yatolwa mroni, ngwandzo yatolwa mroni. Mwenyezi Mungu amba ridemande hene mbe ndrandzao. Ngamwandzo fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Eka kwatsi hunu ngamwandzo watolwa mroni wadje wana ngari mbepvoni. Ya Allah, quelle chance là. Ya Allah. Usiku wanadamu wadjo ka uwona Mwenyezi Mungu. Eka wandru wasa undjiliwa harimwa ye mbepvo, wandru wambilwa wadjuse zitswa, mtsiswali tsena, ba hunu uswali hunu akhira, uswali iho duniani, ibada iho dunia, sha hunu akhira, hunu kapvatsi za swala, hunu kapvatsi za tumu, hunu kapvatsi za ibada, ibada duniani, sha hunu mkaudja mlipvwa ndjema, mle raha, mwone ladha, mdjibiwa mwone utukufu, watukufu wa kheri wa imani. Ze minuti sa ngazendao na rimwambia nukana randzi leo risa randisa. Uka ze minuti ngarandzo rudo stehi randisa 19h, au plus tard 19h20. Rerenga 1 heure de temps basi, plus 1 heure de temps na 30 minutes. Hauka ntsi hama hale na dukana o wakati mwindji libre. Lazima nanyise o wakati. Watukufu wa kheri wa imani na baraka na maesha mema. Nde ze ndrongo nne zidjo protéger mwanadamu, ne ze husuda, ne matso mayi, ne masahiri yahe maadui. Nde masahiri, ne matso mayi. Husuda harenge nvuu, mauvais œil. Husuda harenge nvuu na husuda danger. Husuda danger, husuda, tsi mzaha. Nde ze ndrongo zidjo uhifadhwi e malaho yahatru, ne ze husuda. Zihifadhwi e malaho yahatru, ne masahiri ya huwendza ze roho mbi, watsoandza wane wandru walemba hindru. Tsamba ze ndrongo ngizo mfukare, tsivumbua ze ndraru. Leo nde ze quatre puissances. Tsivumbua ze ndraru, vite fait, wala ntsu ziredjeza, mndru yadosoma Suratul Fatiha sept fois, harimwa madji, wandru we hantsi wahinwa e madji yao. Usome Alhamdu, Suratul Fatiha sept fois, udo tria harimwa bouteille, wesome, uvuzia, we hantsi harimwa congélateur, wandru wadonwe e madji yao. Tsimwelezani iyo. Iyo isa kapvatsi za udo redjeza, tsimwelezani e ya mwando iyo. Deux, tsimwelezani tsena ila omndru udo lala yatawaze, eka mndru ngulalo yatawaze, tsimwelezani iyo, omndru udo lala yetawaza, tsi basi tsena yesoma yinu yambwao Ayatul Kursi. Ukaya uhifadhwi mndru na mazetwani, hifadhwi mndru ne zembi. Uka mndru ado lala, eka ngudo alale yatawaze, o udhu udo menyeka hwe trandani sha hande halala na udhu, yado some Ayatul Kursi. Numéro 3, tsimwelezani, mndru yado soma zila Qul huwallahu ahad, na Qul a'udhu birabbil falaq, na Qul a'udhu birabbin nas, na Ayatul Kursi, mndru yevuzie mihono, mndru yedjivaha, pvo masihu eka ngulalo, neka mndru nguroho pvo tasi yende hazini, mndru yado soma yedjivaha nge yeroha. Mndru yasome yavuzie mihono, mndru yadjivahe nge yarohe, usome upvihize mwana, usome upvihize mdzadze, usome upvihize mdrumshe, usome upvihize mdrumme, nge urohe. Rendza ze ndraru izo, risa rizamba. Apvasa inu ngatsoka hamba ze nne ikao, de les quatre très puissances. Eze ndraru zinu tsi puissance, zinu puissance. Sa tsimwambiani ze trois puissances izo, apvasa ngamwambiani ze quatre. Haina tsuwahi ya enregistrer, ya tsuwahi ya partager vidéo, na pveze ya partager, ya ishiliye ze ndrongo nne. Eka nganyi tayari, ngodjo pveza utru harimwa GM kabu fundi, ze ndrongo ndraru ndizo usa ureleza, apva ngarilindao ze quatre choses urambiye zo, Sa ngasina papier, ngasina ze stylo, ngarandzao ripveze enregistrer. Nganyina ze papier, ngamwandzao mpveze mregistre, haina mndru ulo ne stylo yahe ne papier, yapveze enregistrer, izo msamwelewa. Ye Suratul Fatiha, ine mraselewa, hoisoma, tsimwelezani utukufu wahayo, ne ze hadithi za Mtrume, tsimwelezani izo. Namna udjo usoma, uvuzie. Tsimwelezani zahe, ze Qul huwallahu ahadu, ne ze Qul a'udhu bil falaq, ne Qul a'udhu bin nas, tsimwelezani izo, inamna udjo pvaha. Tsimwelezani ho tawaza ulale, tsimwelezani izo pia, mwelewa, ntswandza, nizirépéter, tsikofanya résumé 1 minute. Apvasa, nde ze quatre choses. Yeze quatre choses ndazipvi bo fundi haraka. Haundjia ze quatre choses, ngamdjo unisamihi nirenge 2 minutes tsena. Eze 2 minutes zinu ngofanyodje, namnipve 2 minutes, ngena ndise numéro 1, harimwa ze quatre. Apvo karinamba, ngamdjo hamba numéro 4. Apvo karisa ramba 3. Apvo leo ngarambao numéro 4. Après rambe numéro 5. Après numéro 6. Ngamdjo unisamihi randzi bo watukufu. Mnipve 2 minutes. Ze 2 minutes izo, eka msa mnipvazo, mtari mweje, emu mnipvazo. Eze 2 minutes izo ndazi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabi alayhi salatu wassalam. Ngarihimidiyo Mwenyezi Mungu ikao ndo yariumba, yaridjaaliya rilo Waislamu, riomba Mwenyezi Mungu yadjaaliye rife no Uislamu unu, yadjaaliye rindje mbepvoni, rikesi ne masahaba, rikesi ne mitrume mbepvoni. Watukufu, ngamwandzo nirenge 2 minutes nge nimnikeni ze ndrongoo nne, nimwambiyeni. إذا أغلقت الأبواب. Ngamwandzo nimwambiyeni ndrongoo. Mndru kaparo ka harimwa problème. Harimwa ndrongoo uzitsahao zitsoukiri. Au harimwa souci ya undrongoo. Hukubali mwanadamu haudécourager. Ahwambia, "Ah, izo kazina ukiri, yo ntsoamini." Mndru kaparo kubali urenge fikira ya mwanadamu, udjo ka uhutowa ye imani ne confiance yahaho we na Mwenyezi Mungu. Heni sa ulo harimwa tabu. Pvala Mwenyezi Mungu ngwandzo yahunike ndjema, sha kutsudjuwa. Ngodjo djo uombe Mungu nike, Mungu atsiunike. Na pvala nguhwandzo. Iyo hadisi. Mwenyezi Mungu ngodjo muomba nike, yatsihunike. Ayi, tsabu ola nikiwa, na pvala nguhwandzo. Nike, Mungu ambi malaika mtsimnike. Tsabu ola mndru mwema, mndru wa kheri. Kutsumnika, na pvala ngapvo djindru bitsa lila litso uswali umnika. Mwenyezi Mungu amba, ola le djindru bilila, ola mi ntsina haja naye, ola hasa hadungu shetwani ngwendzaye. Mnike yatsidjo nipara tsena. Sha woyi, ngani mwandzo, nisimvendza. Amwade, nge mwade, ngena problème ya uwade. Hani wombo dua yawone hata katsuwona. Hafanya dua hata jamais. Katsukiri. Mwenyezi Mungu ambi malaika uka, pvanu mdjo ka humnika o unono. Pvanu mdjo ka humnike santé, mbuliye randzi. Be yatsi souffre, pvale ana 2 ans, pvale ana 3 ans, ana 4 ans pvale, kasidjuha, kasihima. Problème zile za maladie zile zimrenge. Mwenyezi Mungu amba, namumrentse mndru mwahangu, mtsimnike. Sabu ngutsoomba ritsimnike. Mwenyezi Mungu amba, إني أحب أن أسمع صوته وهو يناديني. Mwenyezi Mungu amba, pvanu ngamwandzo, ndo ishiya ye mndru mwahangu, pvo yaniparawo, hauka ngani mwandzo, nisidjiviwa na waye. Mtrumwa ule nisimvendza ta. Natsodjuwa nimve pvala pvasa. Be katsimva, atsolisha ze dua zile. Na mi nitsaha nivumbuwe, nivumbuwe, après nitsomva. Mlishe, mlishani, mlishe ya continuer. Mana nisidjiviwa na sauti yahe ta. Imagine ka Mwenyezi Mungu ambiye malaika, ngudjiviwa nawe. Ngudjiviwa ne sauti yaho. Ya Allah, quelle chance, mwanama. Halafu ngo décourager, wambe, ah, tsiwombo hata kapvatsi changement. Oh là là là. Tu m'as fait undécourager, undécourager. Ouh, tu vas dire, ah, tsiwombo dua hata kapvatsi changement. Oh là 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 là. Kutsudjuwa izo Mungu yambiye malaika. Kutsudjuwa izo Mungu yambiye malaika, raha mtsimnike, raha. Sibariti, amdjibiwa we, yani, amdjibiwa we avumbulwa, amdjibiwa. Hau mndru nguhombe dua. Be sho tsi nda mndru nguhombe, Mwenyezi Mungu nika fulani, Mwenyezi Mungu, malaika ya Rabbi. Wandru wala ngwatsongombele mdzadze ula dua. Wandru wala wasombele mndru ula dua. Narimnike, Mwenyezi Mungu amba no raha. Ritsimnike, utsimnike. Barindi, hauka mdodji wandru wala wamvumbuwao. Wanivumbuwao ngwaparo, hasibabu nde mndru wola, amdjibiwa ni mndru wola, yaombelwa we dua. Wola yaombelwa we dua, amdjibiwa hauka ngudo, nge sababu ngamvumbulo. Nge sababu wola ulo mwadi, nge sababu Mwenyezi Mungu nguvumbulo. Allahu Akbar. Wola ulo harimwa etabu, nge sababu. Ah, ukandza hazi, kitsukiri, utsiparo kubali mndru hau décourager. Mdru atsiparo kubali mdru ha décourager. Izo nde ze 2 minutes nandzo nimweshelezeni, ngeni hwambiye ze quatre choses. Izo nde ze 2 minutes nandzo nimwelezeni, watukufu. Mdru atsiparo ka harimwa tabu. Hwandza ufanye papier hata kedjakiri. Udécourager hamba pvala Mnyezi Mungu katsuandza unike. Non. Au mdru udécourager, yo kuno paro hundra. Mwambiye wendo. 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 We Mungu wendo so duna inu. Ngodjo mana atso unika. Ngodjo. Au kandza ufanye permis kedjake mdru amba lala pvahanu rweba kuno paro hundra permis. Mwambiye wendo wewe. Ye ngodjo mana Mungu atsunike permis la usukula. Yeka pvala tsudjo kanda na reme gari nilivundze mahala hula. Akandza nihifadhwi randzi. Yeka pvale permis la tsudjo irenga nibalele gari apvo na undre permis nende nadjangamise. Mungu akandza ntsihundre. Kutsodjuwa. Mdru kadotsaha ndrongo, hau ukandza mdru mme ndola kedjakiri, ukandza mdru mshe ndola kedjakiri, ukandza ndrongo, ukandza uzaye mwana kudjazaya, uze mdru kaparo deze, tsidji mdru amba mdru kaparo décourager ha, tsidji décourager ha, mdru tso confier Mnyezi Mungu. Sababu ndri, wakomori wamba ukana, Muislamu, haini saa yaona ndjema, udiwa zambi za mvundza motro. Mwandzo nimnikeni ze quatre choses, zidjo protéger malaho yahatru. Sha tsikandza nimnikeni confiance. Uka ze ndrongo zinu piya udjoka ufanya, neka tsi unika dua ngombo. Ye première chose, ngandzo ukene confiance rohoni, uamini Mnyezi Mungu. Zinu ndjo kuhambia piya ufanye usome Fatiha. Eka roho yaho ketsu amini zila ufanyao, kuna uhundra kibala. Ngandzo roho yaho iamini, uka tsi amini uka Kur'ani linu dalao. Tsi amini uka ngedjo ni protéger na masahiri na husuda. Ngandzo roho yaho iamini. Eka tsi wambia uka soma sura fulani udjibahe, uamini uka mtrume haka usoma idjibaha. Yapvo na nsome Mngu ngudjo ni protéger. Ngandzo ze ndrongo nne zinu ndjo kuhambia. Surtout ze quatre choses ndjo kuhambia pvasa. Ngapvo wandru, woko ngedjo ka très difficile, nenge bidi ike facile. Nge bidi mdru achange, mdru yafanye ze quatre choses zinu. Zinu ndjo kuhambia pvasa. Ngapvo wandru wamba bofu yo c'est difficile. Yo tsi difficile. Eka ngo wandzo c'est très facile. Eka kutsutsaha, tu vas dire c'est difficile. Si tu aimes pas, tu vas dire c'est très difficile. Hayizo ntswandza mdru yake, tsidji mdru hamba désespéré, ngamono tsola ndzia pvala désespéré. Muislamu haini saa yaona ndjema, ye udiwa zambi za mvundza mo. Wakati utsopara undjema, upara mtrume, utsodale maha watsuka na mdrume. Wakati wakotsaha mapapier, hufanya 10 ans kudjapara, 20 ans kudjapara. Basi emwa wayaparisa, mdru tsodiwaza zila piya mdru aka harimwa furaha, mdru tsodiwaza. Ze souffrance waziona wahenshi harimwa tabu ya wana na fidjo na gwagwagwa. Basi wakati Mngu yaunika, Muislamu, haini saa yaona ndjema, ye udiwaza zembi zila zamtabisha. O wana haho wangamiya waka harimwa djau, kwadjakana ndrongo zahao, kwadjakana ntru waume, kwadjakana, basi wakati o wana wahundrwa ni baraka, wahundra kheri, mdzadze tsodiwaze zila piya zapvira. Wallahi, ngani mlapviyoni ha Mnyezi Mngu yaniumba. Usiku wa leo unu, leo, unu usiku wa lundi, ndo usiku mtrume yazalwa, ndo usiku mtrume yazalwa, hazalwa usiku wa lundi, ndo usiku mtrume yandjia Madina, handjia usiku wa lundi, ndo usiku mtrume yaerewe Kur'ani handani, اقرأ باسم ربك الذي خلق, idjubu usiku wa lundi, ndo usiku mtrume tsena hafa, ika usiku wa lundi. Ili ndjo mwambiani ze quatre choses zinu. Wallahi, ngani mlapviyoni. Mimi mnona wapvanu. Ngono ye kiemba na kazaini. Ngono ze bushuti niko uvazini. Ngono wakati uko na harimwa mihadhara, inshallah, warombe Mnyezi Mngu tsi hale yapvo mihadhara. Ngono wakati uko na harimwa ze mihadhara, le fidjo wandru wadja ngwanilaulia. Ngono wakati wandru wako kaza shehiri fundi hadja. Ngono le fidjo ripveha matériel ngarisedo misihiri na fidjo nendeni. Ngono wono mimi. Fundi, kwezi bo fundi. Ngono wono mimi. Mimi, fundi, fundi. Wallahi. Tsipvira harimwa étape zindji. Ntsuvumbwa zinu za mwiso zinu za ukari mdru afungwa. Non, non, mi ntsuzivumbwa izo. Izo tsi zatsi zidiwaza. Zatsi zidiwaza izo. Zinu, bofu, zinu usauda, zatsi zidiwaza. Zinu za ukafungwa, pviri dja watabiha, ndja moto, dja, izo zatsi zidiwaza. Muislamu eni saa yaona ndjema, yetsodiwaza zembi za mvundza mo. Zinu piya, tsohambia kale we tsizidiwaza piya. Tsizidiwaza. Uzidiwaza, tsohambia kale wo lundi, tsohambia karangu leo tsisa tsizidiwaza. Zila uka hapviri barini, hatabiha, hafungwa, hapvaliwa. Zo piya, à partir de ce moment tsizidiwaza. Tsisa tsizila tsawe tswani hangu, ntsini zo tswani. Sa, apva ntsina djani zo. Sa tsizidiwaza. Uqsum billah, ngamhulapvio ha Mnyezi Mngu, bwana watukufu. Wakati naka motro, bofu pveza urambia ze quatre choses, mdjo mwambia. Sha mwandzo nambie na ndrongo mtiti. Ili nimwelezeni, mdru atsidjo paro décourager. Katsuparo décourager harimwa problème. Besho urenge 10 ans, urenge 5 ans, mdru kaparo décourager. Bo funga mina ndrongo tsende mbiyo hata, mdru kaparo décourager. Mngu ngudjuo mana tso hunika raha, Mngu ngudjuo. Continue. Ngamwambi, wallahi. Wakati nakausoma pvondze, yo mtsorenga mna exemple mtiti. Wakati nakausoma pvondze, ndjaka ufikiri uka mdjo paro ka fundi, nikentsi, wandru wakentsi dja wado nishiliya. Ndjaparo kana ze fikira izo. Uka mdjo ka uka fundi, wandru wado nishiliya, hau wandru walekeze salle, watowe ze mali zahao rilekeze misi. Ndjaparo kana fikira madizo. Wakati nakausoma, handa nipvo nenda kenya malabo maganya kulu, para wandru raka shioni pvwadzima ngapvo wambwa Al-Fatihu, ohawo dzahani la tsidje. Ngapvo wambwa masalani Masudi, ngapvo mdzahani la tsidje. Ngapvo wandru wendji. Rika pvwadzima Kenya, rika usoma, rika boarding, cité, cité, mdru amba cité, tsidji cité. Wanazioni wakulala. Bahi ngo, ndo wala wana zitranda, mdzima ngulalo pvo dju mdzima ndo pvontsi. Tsifanya maha ya timu 7 ans. 7 ans. Yapvo ngodjo kemba hindru, ho mshanani. Wauzise wandru raka Kenya minao, wauzise wendji. Uzisa fundi Rajabu. Amba fundi Rajabu, uzisa fundi Adinani. Wendji, watsahi wauzise. Mdru ngulalo itranda pvo dju, mdzima lala pvontsi. Eka ngarondo mshanani, si uhima ara. Mdru renga 1 heure de temps. Hata djoka uhundre turu yende ho mshanani.